Malaysiat decítta uggúa maiyafuaré burai goijjé dé, eçé fotó mazé dekódde uggúa Bangladecítta morotfua dóijje, yá onorá dekónne fotó mazé dekódde íte Bangladecítta. Kiyólla hoddé hoilé Malaysia mazé zetará niki maiyafuain muhábbot tuhábbot goróde asé yá, ítarallá ekkán bodda sobok óibo aziyar video uwá aññí ibrot hásil goríbolla ainní dé. Malaysia mazé endilla uggúa 16 bosóijja maiyafua, zibá loiyóre eçé dekódde Bangladecítta morotfua ítar boic óilde 31 bosór, ek zagar mazé ham goré ítara dunúzone. Toi óito fare, maiyafua íbaré íte burai goijjé, burai gorónor zoriya maiyafua íbattú bacca feçot ói giyé goi. Toi bacca feçot óiye dé yían hon thaimor mazé zani faijjé né hoddé hoilé maiyafua íbattú gat ocúk solér, maye loiyóre hospitalot dabai goittó giyé, ki ocúk óiye sek gorí saádde, eçé dhaktore sek gorí baade maiyafua íbattú bacca feçot óiye dé yían zani faijjé. Yar baade maye ocánti ói baade fulicor hañsé riport zanaiye, añár uggúa 16 bosóijja zerfua, endilla fólana uggúa Bangladecítta 31 bosóijja ítalla ham goré dé, añár zerfuaré burai goijjé, añár zerfuattú bacca feçot óiye. Toi fulicor torfóttun tahákikat gorí baade KLI mazé 31 bosóijja Bangladecítta morotfua ítaré dóijje, dóri baade suala sali zehón goijjé, íte nize kobul háiye dé ói, maiyafua íbaré aññí sair bar goijjí yían hoiyóre. Toi yar baade ehón hotá aiyédde, Malaysia decór ekkán kanun asé dé báiyain ól, honó uggúa hom boicór maiyafua, buijjó né, 18 bosór, 20 bosóror uore óile íbaré dé boicó daran hoó. Buijjó né, yá ziín niki 18 bosór lamta asé dé asé, íinoré gura fuain hísafe mane. Buijjó né, endilla ar burai goijjé dé hoddé hoilé yían ekkán hosúri. Yar baade abiyata mane tui biya no gorí uggúa maiyafuaré burai goijjó dé hoddé hoilé yá ekkán hosúri. Bacca feçot óiye hoilé arekkán hosúri, diyan hosúri. Te étalla bóli mone hoilé dunúzone razi kúci óiyore, muhábbot goríyore goródde hoilé yó, e thaimor mazé hosúri morotfuar uore aibó. Kes honnán solibán hoilé, honó uggúa maiyafuaré rep gorí duwa, burai gorí dé bala zuri, e yíanor kes loiyóre kanun sole Malaysia decór mazé. Étalla honókiye zodi honó uggúa maiyafuain soódde hoddé hoilé, honó hálotor mazé tuñí íbaré biya no goitté, íbar gar mazé hát no lagaiba, no lagaiba. Agor zodi hát lagaiyé dé hoddé hoilé, ziín niki hodún, añárar hotár mazé hoitó hoilé zena kura asé duwa, ítarar kes ziyán, yíanor mazé yó tode borabor endilla kes sole.